Kali ini kita berada di Pertamina Mandalika Sirkuit MotoGP untuk menyaksikan lintasan yang akan dipakai untuk World Superbike. Terlihat dari aspal tampak beda, aspal untuk balapan dengan aspal yang biasa kita pakai, dikarenakan ban MotoGP itu lebih halus daripada ban yang biasa kita pakai sehari-hari. Itulah perbedaan aspal sirkuit dengan aspal yang biasa kita pakai sehari-hari.